দাঁড়াও, আমি রাগটাকে। হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। এখানে দুই পরিবার আছে। দুই পরিবার, দুই তিন পরিবার হইব। তোর বাবা ডাকছি না, মোর নাম দেখা? হ্যাঁ, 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 আগে ডাকতো তো। হ্যাঁ? Mano. ডাল আছে। আচ্ছা, ঠিক আছে। এগুলি যতটুকু সম্ভব আমরা দিচ্ছি। হ্যাঁ। সরকারিভাবে না, আমরা, মানে, আমরা আপনাদেরকে এই যে একটু যাতে বুঝতে সুস্থভাবে করতে পারে, এই জন্য আমরা আসছি সব 22 ডিস্ট্রিক্টে। তো যে কোনো সমস্যা হইলে তো বিশুবাবুরে জানাইতে লাগবে, হ্যাঁ? আচ্ছা, ঠিক আছে। আমরা তো কোনটা এডিসি, কোনটা নন এডিসি, এটা আমরা দেখবো না। সব জায়গায়। আমরা আসছি মানবতার কারণে, মানবতা। হ্যাঁ, মাস্টার, বাকিরা তো সবাই শিক্ষিত, ওনারাও কি, উনিও একজন রাজনীতির নেতা, উনি ঠিক, উনিও ত্রিপুরা মথা। Otai chwng tini Khowaini Gorango Tilao chini khoroksa takhuk chini Tipra Mothani no samung tangwi bo sal kolokma bemar kwlaima bai thwi thangkha. Ekai chwng tini bini nukhungo phaikha, bini o nukhung chukjakya. Ekai oro phaiwi chwng nukphaikha bini bwsla khoroknwi, tei bini bihik rani tini nukhungo kwlangwi thangkha. Ekai o jorao chwng bono mungsa riphai maya phano, ontoto bini bujon ba sraddho o kisisa chubanani bagwi tini takhuk kha gwnang, maya gwnang, o dophani bagwi uansuknai, jekhene manobotani bagwi obab both khaio, a jagao bo phai sokphaio. Kwbangma jaga bo rikha, Khowaio bo kwbangma jaga bo tini amtwi rokno gorib bongsoni borok biyal khlai tongnai, kwrwi tongnai rokno bo thangwi chubao. Chini takhuk bono Bidya Borma. O nukhungo bo tini chubanani bagwi oro mairum tubui phaikha 50 kg, oro dal tubukha, akran tubukha, tei thok rok kwbangma tubukha. Ekai bujon ni je kisu nangmani bo chuba phaikha tini oro. Tini oro teibo tongthokha chini Khowai district ni zonal ni chairman chini borom gwnang Biswa Debbarma tini oro phai sokphaikha. Chini oro chini Tipra Mothani ojama chini Trishit Debbarma, chini engineer Suman Debbarma, amtwi khe khobwi oro chini sub zonal ni member rok tei Tipra Mothani kwbangma wngkha kormi rok bo tini oro phai manwi chwng belai kheno tongthokha. Tei tini oro chini EM bo phaikhai chakhamu, hwnkhe bini council tongmani bagwi chini borom gwnang Suhel Debbarma tini oro phaimaliya. Tamo khe council o tongma bai. Ahai phano chwng phaiwi tini chini takhuk Bonobir Debbarma tini oro phaiwi chuba phaikha bo o amchaini. Orono bini para tongmani, bo orono ek somoi nok khamani pore bo aro sewi thangkha. Tini bini para kwchamo phaiwi borokno chubaima bagwi bo belai kheno tongthokha. Ang kha khlaio, thinango bo chini zonal kwtal chairman borom gwnang Biswa Debbarma bo nainai, chini maya gwnang chini Bonobir Debbarma bo bo chuba phainai. Omono khobwi chini Tithi song, chini Suman song to chubawi no tongo tabuk, continue chubai tongo bibhinno jagao. Tei khai ang bo jora mankha khai, omtwi chubamani jagao phaima, sokphaimani bagwi ang bo belai kheno kha tongthogo, tamni hinkha khai omtwi ahai bigra bihal rokno chuba phini manjakma khai belai no nijeno kha tongthogo, belai khe nijeno proud ma khlaio je tamo hinkha khai ao. Chwng jesa kungkoi phano goribni bwskango chwng phai bwsa phaina nango hwnwi ang kha khlaio, bongni bwskangni je sraddho mo kaham khaino choliwano hwnwi tei kakai tai thinango bo chwng borokno chubanai norok ta uanadi eko bono takhuk tongrokno chwng wngkha khainai chubanai chwng oro ADC, ADC ni phataro hwnwi kwrwi jekhene sahajyo gorib tongo. Chwng arono thanai. Tei chini borom gwnang chairman, ang bono bo request khainai je thinango bobishoto bo chairman no tong aswk aswkmani yagulo jahate Oro ADC non ADC hinwi ya, jekhane gorib ongsoni borok tongo, mwchaya biyalo kwlai tongo, hamya kwlai tongo, a jaga bini mokol thanani wngthun, bo thangwi nainani wngthun. Aboswk sawino chwng tini o je nukhungo phaiwi manjak phaimani bagwi belai belai kheno jotono no hambai ma yapharo. সাহায্য পাইয়া আপনি কেমন মনে খুশি হয়ে? খুব ভালোই লাগছে। সাহায্য তো দিছে, খুব ভালো হয়েছে। এখন একটু মানে ইয়ে হইব আর কি। আপনার নাম? সন্তোষ তাঁতি। আর যে মৃত আমার বাবা গগন তাঁতি। তাইনরই পরশুদিন শ্রাদ্ধ হইব। আজকে 9 দিন চলে মসজিদে, ওই তো কালকে কামানি হইব, পরশুদিন দশা, এই শ্রাদ্ধ। এবারে কেমনে কিতা করতাম আমি তো কোনো বুঝি পাইতেছি না, টাকা তো হাতে নাই। তা আপনারা যদি একটু সাহায্য করেন তাহলে একটু ভালোই পারে, এতটুকুই আমি কইতাম।